أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: فائدة نفيسة في بيان صلاة التسبيح وفضيلتها. Ini suatu faedah yang amat baik pada menyatakan kelakuan sembahyang tasbih dan menyatakan kelebihannya sembahyang tasbih. Yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermula kelakuan sembahyang tasbih itu caranya seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, itu dua riwayat hadis Nabi. Adapun riwayat hadis Nabi yang pertama itu yaitu hendaklah engkau sembahyangkan empat rakaat. Maka jikalau engkau sembahyang tasbih tadi pada siang hari, maka perbuat empat rakaat itu boleh dengan satu salam jua. Kalau siang. Demikian takbirnya, usalli salat tasbih arba'a raka'atin sunnatan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sahaja aku sembahyang sunat tasbih empat rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Dan jikalau engkau sembahyangkan pada malam hari umpamanya, maka engkau perbuat empat rakaat itu dengan dua salam. Jadi dua rakaat salam, dua rakaat salam. Kalau siang boleh sekaligus empat, boleh dua-dua, terserah. Tapi kalau malam dua-dua, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Maka engkau perbuat empat rakaat itu dengan dua salam, dan tiap-tiap dua salam itu takbirnya atau niatnya, usalli salat tasbih rak'ataini sunnatan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Artinya sahaja aku sembahyang sunat tasbih dua rakaat karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Maka hendaklah engkau baca kemudian daripada takbiratul ihram itu, ini cara pertama. Pertama habis Allahu Akbar baca apa? Doa iftitah. Ya kan? Yang masyhur atau engkau baca doa iftitah nang handap, nang handap aja. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Kemudian maka engkau baca Fatihah. Tuntung doa iftitah, Fatihah. Dan setelah Fatihah surah, ayat. Dan yang terlebih aula, lebih bagus ayatnya ikam baca bahwa engkau baca kemudian daripada Fatihah pada rakaat yang pertama itu nang paling harat ayat surah Yasin. Dan rakaat yang kedua surah Al-Waqi'ah. Dan pada rakaat yang ketiga surah Ad-Dukhan. Dan pada rakaat yang keempat Tabarakalladzi biyadihil muluk. Kada hafal guru ai. Atau engkau baca pada rakaat yang pertama Wadduha. Dan pada rakaat yang kedua Alam Nashrah. Dan pada rakaat yang ketiga Inna a'tainakal kautsar. Dan pada rakaat yang keempat Idza jaa nasrullah. Kada hafal jua guru ai. Atau engkau baca pada rakaat yang pertama Idza zulzilatil ardu zilzalaha sampai tuntung. Dan pada rakaat yang kedua Wal adiyati dhabha sampai tuntung. Dan pada rakaat yang ketiga Idza jaa nasrullah. Dan pada rakaat yang keempat Qul huwallahu ahad. Kepanjangan guru ai. Hafal tapi panjang inya. Atau engkau baca pada rakaat yang pertama Alhakumut takatsur, dan pada rakaat yang kedua Wal asri, dan pada rakaat yang ketiga Qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang keempat Qul huwallahu ahad. Ini nang sering dibaca orang bila sembahyang apa? Tasbih. Cuma jangan disalahkan kalau orang baca Yasin. Jadi baca Yasin rakaat pertama, kedua napa wake itu mun soronganan, ayo ha. Baca aja kada apa-apa. Amun ada makmum di belakang, nah, nang handap-handap aja. Ya nang paling handap sudah habis handap. Mun habis handap ni kupung banar lagi. Iyalah. Artinya ni habis handap dah. Apa? Alhakumut takatsur, anu wal asri, nah, qul ya ayyuhal kafirun lawan qul huwallahu ahad. Tuntung ayat. Dan segala bacaan ini yaitu doa yang kemudian daripada takbir dan surah yang kemudian daripada Fatihah, semuanya itu hamba nukil daripada risalah karangan tilmid murid Syekh Ahmad Al-Qushashi pada menyatakan bicara sembahyang tasbih. Nah, sidin ini dapat nas keterangan maambil cara-cara nang ayat-ayat pilihan ini nah dari karangan kitab murid dari seorang wali yaitu Syekh Ahmad Qushashi. Dan lagi baca olehmu kemudian dari Fatihah dan surah itu baru membaca tasbih. Ini masih berdiri lagi. Allahu Akbar, baca doa iftitah, mbah baca doa iftitah Fatihah, mbah Fatihah ayat, mbah ayat pang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu paling kada. Boleh disambung wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Berapa kali hatan berdiri ini? 15 kali. Kemudian maka engkau rukuk dan baca pulang olehmu di dalam rukuk setelah subhana rabbiyal azim wa bihamdih tiga kali. Kemudian maka baca olehmu pulang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim 10 kali. Jadi berdiri 15, rukuknya 10. Kemudian maka engkau i'tidal serta mengucap dulu sami'allahu liman hamidah rabbana lakal hamd, dan baca olehmu di dalamnya itu pulang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil azim 10 kali pulang. 15 tambah 10 tambah 10 berapa? 35 sudah. Maka engkau sujud pulang serta mengucap di dalam sujud dulu subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tiga kali dulu. Kayak biasa. Hanyar disambung dan baca olehmu di dalamnya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim 10 kali. 45 lah sudah. Ya kan? Kemudian maka duduk pulang antara dua sujud serta baca olehmu Rabbighfirli dulu warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu. Nah, kayak biasa ikam sembahyang biasa tah. Kemudian maka baca olehmu di dalam pulang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil azim 10 kali pulang. Berapa? 45 jadi 55. Kemudian maka engkau sujud yang kedua serta mengucap subhana rabbil a'la wa bihamdi tiga kali dulu. Kemudian maka baca olehmu di dalam sujud tadi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil azim 10 kali pulang. Kemudian maka engkau duduk pulang istirahat. Jadi handak rakaat kedua duduk dulu. Setelah sujud kedua duduk. Setelah sujud kedua duduk. Ngarannya duduk istirahat. Nah, di situ dibaca dulu di dalamnya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil azim 10 kali. Inilah rakaat yang pertama, yaitu perhimpunan tasbih pada rakaat yang pertama ini 75 tasbih. Bujur kada? 15 berdiri, rukuk 10, i'tidal 10, 35, sujud pertama 10, 45, duduk antara dua sujud 10, 55, sujud kedua 10, 65. Sebelum berdiri menyambung rakaat kedua bertahan setumat, yaitu duduk itu 10, berarti 75. Nah, ini cara pertama, hadisnya ada. Cara ini boleh jua kita gawi kayak itu. Nah, iya kan? Nah, imbah itu pang. Nah, jadi berapa tadi? 75. Kemudian maka engkau bangkit engkau kepada rakaat yang kedua. Lalu berdiri imbah 10 tadi, berdiri ai, set, berdiri, baca pulang Fatihah, baca pulang surah-surah. Kalau tadi rakaat pertama Yasin munnya kawa, nang rakaat kedua berarti Idza Waqa'atil Waqi'ah. Nah, tuntung Idza Waqa'atil Waqi'ah dibaca. Ya kan, ini nang hafal lah, nang hafal. Nah, hanyar apa ujar sidin? Maka perbuat olehmu seperti pada rakaat yang pertama itu jua. Jadi tinggal imbah baca Idza Waqa'atil tuntung, tasbih 15, rukuk 10, i'tidal 10, duduk antara dua sujud 10, sujud kedua 10, lalu pulang duduk tahiyat akhir, baca dulu tasbih, baru tahiyat akhir, langsung salam. Kalonya langsung salam. Kalonya handak ampat rakaat nang siang tadi, duduk istirahat, berdiri pulang rakaat ketiga. Nah, kaya itu tah. Nang kaya pian ni nyaman jadi makmum. Ya Allah. Kesian urang nang umpat sembahyang tasbih hanyar, kesian. Sujudnya biasa satumat, ni lawas. Dua kali dah nya bangun. Balum jua lagi anu nih, makmum nih bangun, nang lain nih, imam balum bangun jua. Sampai inya bapikir guringan kah janya barataan nih. Urang kada suah sembahyang tasbih, kesian. Urang ni kada suah sembahyang tasbih. Jadi kaya itu ai anunya tuh. Jadi mudah-mudahan malam nisfu tu kawa menggawi tuh. Walau kita menggawinya tu seronganan atau berjamaah. Nah, begamatan aja. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah. Tangan ni begarak. Nah, itu. Bila ragu-ragu tambahi asa lima, asa 10. Tambahi lima pulang. Asa tabaca, asa kada jar. Ada kadang-kadang urang setahun sekali umpat sembahyang nisfu. Ya lah. Nah, nya kada tahu sembahyang tasbih, kesian. Umpat nih, Allah, Allah. Lawas banar nyawa aja sembahyang tasbihnya aja. Unda gin sujud ja bingung. Urang unda dua kali unda kira unda nang kada mendangar janya. Imam bangkit nih. Sekalinya, eh, balum. Duduk lah. Lawas dah. Cungul pulang kepalanya. Eh, balum. Pas kali ketiga balum jua bukahnya. Kada suah sembahyang tasbih. Dikiranya sembahyang tasbih itu mengikuti tasbih. Urang bacaannya ada subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dari karena itu dingarani sembahyang itu sembahyang tasbih. Iyalah, jelaslah. Setelah itu maka engkau duduk tasyahud, artinya tahiyat, dan baca olehmu di dalamnya dulu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10 kali, kemudian maka engkau baca tahiyat akhir hingga akhirnya. Nah, setelah itu maka salam, engkau memberi salam, maka jadilah, maka engkau perbuat pulang dua rakaat lagi, dua rakaat salam, dua rakaat pulang seperti kelakuan dua rakaat yang tersebut itu jua. Nah, maka jadilah empat rakaat itu dua tasyahud dan dua salam, dua tahiyat dan dua salam. Dan jikalau engkau kehendaki satu salam mang dan satu tasyahud jua, maka kada jadi masalah. Boleh. Maka tatkala, tapi siang, nyatakanlah siang empat rakaat sekali salam, boleh. Langsung tahiyat akhir. Maka tatkala selesai engkau daripada rakaat yang kedua itu serta tasbihnya, maka engkau bangkit kepada rakaat yang ketiga dan rakaat yang keempat. Ada cetakan nang tertinggal dah. Kepada rakaat yang ketiga dan rakaat yang keempat. Jadi kada bertahiyat awalan, kada, langsung aja sistemnya. Nah, empat rakaat ini. Serta engkau baca tasbihnya seperti yang tersebut itu, maka lalu membaca tahiyat, maka lalu memberi salam. Itu nang empat rakaat. Iyalah. Maka jadilah perhimpunan tasbih di dalam empat rakaat itu 300 tasbih. Dan barang siapa lupa akan membaca tasbih itu pada tempatnya, rukuk kada ingat bertasbih, maka hendaklah diperdapatkannya pada rukun yang kemudiannya. Di i'tidal jadinya 20 membaca. Di i'tidal kada ingat, ngaran biasa jarang setahun sekali sembahyang tasbih. Imbah sami Allahu liman hamidah, tang tasujud ja, jangan babulik lagi. Itu mentol ngarannya. Langsung aja sujud, sudah ai. Nah, di sujud 20, menukupi nang di i'tidal tadi. Kaitu tuh aturan mainnya. Supaya genap, ringkas kata, bilangannya itu 300 tasbihnya. Nang dalam, nang seluruhnya nang empat rakaat tadi. Jangan kurang dari 300 tasbih. Inilah riwayat yang pertama yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah ibni Abbas, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi pamannya, pamannya, yaitu siapa? Sayyiduna Abbas bin Abdul Muttalib. Rasulullah bapandar lawan paman sidin, yaitu Abbas. Abbas ini dingsanak bagi Abdullah. Nah, Abbas ini baisi anak pulang ngaran Abdullah pulang. Abdullah bin Abbas. Abbas dingsanak abah Nabi, dingsanak bujur, jadi mamarina wujud oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Abbas ini jua badingsanak lawan Abu Lahab. Abu Lahab, Abbas, Abdullah. Iya, nang imbah Abu Lahab meninggal tah. Hab, Hab ja Abbas nih. Hab, Hab ja. Kaya inya dikubur Hab. Ara pukuli urang nebas aja. Bahasanya nih. Menapa ja Abbas, Sayyidina Abbas nih? Anu, nyawa dipukuli urang Hab. Iya itu, jar anu Abu Lahab nih. Unda percaya lawan Muhammad. Tu ja jadi nda, anu, dipukuli urang. Mbah tu pang bah, anu Hab. Anu Bas ai, cuma bila malam Senayan Bas ai. Ini tukang kisahnya urang Halabiu lah, jadi Bas Hab ja, Bas Hab. Anu Bas ai, anu ujar Abu Lahab nih, unda waktu nang Nabi lahir, Muhammad lahir tu unda himung, itu ja unda himung banar ja. Imbah unda himung, unda merdekakan, besadakah unda, unda merdekakan Suwaibatul Aslamiyah, besadakah unda nih. Memerdekakan budak nih, inya kada baduduitan, unda merdekakan mintu aja, jaka dijual payu jadi duit. Ini kada baduduitan, unda merdekakannya, unda suruh menyusui Muhammad. Nah, sekalinya nang itu nyawa Bas ai, bila malam Senin kada diajak unda keluar dari jeriji unda, banyu nang diminum kawa. Oh, mintulah jar Sayyidina Abbas. Eh, Bas ai. Setahun jar imbah Abu Lahab meninggal, tamimpi lawan dingsanak nih. Kawa bapanderan, kaya apa Hab? Dikubur, pukuli urang. Jar Abu Lahab, pukuli urang. An, jadi nitu aja himung lawan Nabi, himung lawan Nabi, kehimungan lawan Nabi. Nah, jadi kehimungan. Jadi mun urang Islam mang, adanya Nabi di alam semesta nang ini himung tiap hari, insya Allah masuk surga bighairi hisab. Rasulullah itu selalu hadir di setiap waktu dan saat. Inna arsalnaka syahidan, ay hadiran fi kulli waqtin wa sa'ah. Jelas? Paham? Nah. Ujar sidin lawan anu marina sidin, "Ala u'tika, ala amnahuka, ala ahbuka bi syai'in idza anta fa'altahu ghafarallahu laka dzambaka, awwalahu wa akhirah, qadimahu wa haditha, khata'ahu wa amda, sirrahu wa alaniyatah, saghirahu wa kabirah, tusalli arba'a raka'atin taqra'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab was surata." فإذا فرغت من القراءة في أول ركعة وأنت قائم تقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 15 مرة، ثم تركع فتقولها 10، ثم ترفع من السجود فتقولها 10، ثم تسجد فتقولها 10، ثم ترفع من السجود فتقولها 10، ثم تسجد فتقولها 10، ثم ترفع رأسك فتقولها 10، فذلك 75 في كل ركعة. تفعل ذلك في أربع ركعات، إن استطعت أن تصليها في كل يوم فافعل، وإن لم تفعل ففي كل جمعة مرة. فإن لم تفعل ففي كل شهر مرة، فإن لم تفعل ففي كل سنة مرة، فإن لم تفعل ففي عمرك مرة. Artinya, hai pamanku, Abbas, Sayyidina Abbas nih. Paman, jakanya bahasa kita Banjar. Adakah, adalah aku handak memberi akan pian, adalah aku handak maanugerahi akan pian, adalah aku kasih menjulung akan pian dengan sesuatu, apabila pian kerjakan akan dia, niscaya diampuni Allah bagimu akan dosamu. Bila digawi nang ulun julung ni napa manai, dosa pian awalnya, akhirnya, nang dahulu sedianya, dan baharunya nang kena, dan tersalahnya, dan singhajanya, besinghaja kah kada kah, dan sama ada tersembunyi atau nyata, sama ada dosa kecil atau dosa besar, yaitu bahwa, nah, ini amalannya, perbuat sembahyang empat rakaat, maka engkau baca pada tiap-tiap rakaat akan Fatihah dan surah, maka apabila engkau selesai daripada bacaan pada rakaat yang pertama itu, padahal engkau masih berdiri, maka engkau baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, itu 15 kali. Ditambah oleh Imam Ghazali, boleh wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wadzalika ahsanu, ujar Imam Ghazali. Jadi mun ikam subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ja, boleh. Tambah wala haula wala quwata, boleh. Ya lah. Kada babacaan tasbih, boleh. Itu kada sembahyang tasbih ngarannya. Kemudian maka engkau rukuk, maka engkau bacakan tasbih itu 10 kali kaya tadi pang. Kemudian anu, maka engkau angkat kepalamu itidal, maka engkau kata padahal engkau berdiri akan tasbih itu 10 pulang. Kemudian maka engkau sujud, maka baca olehmu akan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau angkat kepalamu daripada sujud itu, maka engkau bacakan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau sujud pulang yang kedua, maka engkau bacakan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau angkat kepalamu, maka engkau bacakan tasbih itu 10 kali. Maka jadilah demikian itu di dalam tiap-tiap satu rakaat 75 kali. Maka engkau perbuat yang demikian itu di dalam empat rakaat sembahyang tasbih itu. Boleh dua rakaat salam, boleh dua rakaat salam, boleh sekali salam empat rakaat, tapi siang aja nang empat rakaat langsung itu. Nah, maka jikalau tiada kuasa engkau berbuat akan yang demikian itu pada tiap-tiap hari, pamanai, maka perbuat olehmu di dalam tiap-tiap satu Jumat sekali seminggu barang, pamanai, sekali menggawi tasbih. Maka jikalau tiada kuasa jua pian sekali seminggu, engkau perbuat akan yang demikian itu pada tiap-tiap Jumat sekali, maka perbuat olehmu akan yang demikian itu dalam tiap-tiap sebulan sekali barang, pamanai. Maka jikalau tiada kuasa jua sebulan sekali nang kau perbuat akan yang demikian itu pada tiap-tiap sebulan sekali, maka perbuat olehmu akan dia di dalam tiap-tiap setahun sekali barang lagi, pamanai. Iya, nah malam nisfu tuh. Itu dalilnya. Dalil bahwa orang basembahyang tasbih malam nisfu tuh, nih hadisnya nah. Kada kawa sebulan napa? Setahun, nang setahun tuh gin mun kada men. Bebinian nah. Entah karena men, ya teh. Kita ini tuh pang bila hari raya keluarkan ratik kelambu. Bila sudah bejumahat hilangan urangnya. Lucu jua. Oh, mana ngaran hari raya tuh, ya Allah, mulai dari baju habang, hijau, kuning, hirang, mulai daripada sandal randah sampai sandal tinggi, sampai nang bakayu mintu nah peningginya. Banjir pang di muka rumah, paksa ai bakayu nang itu. Ya Allah. Keluaran, masigit sasak, lapangan sasak, lapangan bola sasak. Habis, mbah Jumahat kamanaan urangnya ngitu? Oma, gincu, make up. Kada apa-apa pang, busiah batal nyawa, bebinian ai, babila bodohnya. Gincu mahalangi, make up mahalangi banyu. Hah, bisa kada sing wuduan lagi. Imbah sudah sembahyang lalu memacul jalan mukena. Ngoh, membawa caramin mulai rumah sudah baagak nah. Hatip nang diagaki. Urang sembahyang tu kada usah. Ganakannya mukena tu jangan dipacul dulu. Ini dipacul mukena menampaiakan baju hanyar, baju hari raya. Padahal butang nukarnya. Malam nisfu nih, Masjid Jami ada jar handak datang ke rumah tapi balum pang, entah apa nang dipandirkan tahu. Jadi malam minggu nih bubuhan petugas mencoba jalan parkir itu diatur begamatan untuk langkah-langkah selanjutnya. Kada menutup kemungkinan kan, pengajian malam minggu ini nang di belakang masjid tu kadada lagi parkir karena mungkin manusia banyak kaitu nah. Nah, jadi mencoba bubuhannya tetap aja dulu parkir di mana ngarannya malam minggu nih, di belakang masjid ini nang mana mobil apa tu nah, ada nang wayah ini nang sekarang nih. Cuma dikurangi sedikit, arti dikurangi tu kada jua pang dikurangi banar. Jadi jar rencana dicegat, dicegat jar, diarahakan. Mbah turun jumbatan nang kono tu nah, belok ke, mun dari sini ke kanan jadinya, mun berdiri di sini nah, ke kanan, mun dari jumbatan tu ke kiri beloknya, masuk kena Alpurat atau Gang SDN, mencoba supaya masukannya itu tuh terbanyak parkiran nang di belakang sini nih, di belakang masjid nih. Karena lahan parkir di belakang masjid nih ada aja dan banyak aja. Nah, cuma buhannya nih mencoba begamat. Sudah rapat. Beberapa, dua kali dah rapat nah, rapat ngarannya begegamatan nah. Jadi mencoba, mungkin malam ini kena mencoba. Jadi pian yang penting asi ja, yang penting itu kena petugas maarahakan harapan dan impian seandainya malam nisfu nih terjadi. Jadi parkiran itu nang besungsung kawa ke dalam sedikit, nang di luar tuh terserah ya laginya. Yalah, dan insya Allah aman aja tah. Nah, mencoba mengurangi, kesian jua mun datang 5 menit lagi maghrib parkir di sekolahan Kampung Bugis itu. Iyalah, bukah ke sini. Han, ya nang lalu imbah Allahu Akbar, dagui jar abah. Siup. Kejauhan ya Allah, ini mengantisipasi begamat nih, kasihan jua. Ya Allah. Jadi mencoba menyamanakan bubuhan pian kaitu nah, supaya nah keluarnya kena diarahakan, nang kada tahu diarahkan begamat, bisa jalan ada gang-gang di belakang tuh sampai keluar Pondok Kelapa, Citra, jalan belakang tuh kawa. Heeh, ada jalannya situ. Nah, sampai ke Kayu Tangi atau Sultan Adam kawa jalan belakang tuh. Jalan mana guru jar? Petugas kena maarahakan. Insya Allah kada diarahkannya ke padang rumput pang pian. Mencoba aja, mencoba begamat supaya kalau dari luar sini, dari muka masigit masuk kendaraan umpamanya lah, lalu baandak parkir misalnya di intang belakang rumah ulun nang di belakang dah. Pian bah maandak kendaraan kan menuju masigit. Nang datang ini pulang dari luar masuk pulang, pian menuju masigit bejalan, kendaraan masuk tedundung, tahangkup, iya nang macet. Tahun babila bahari tekang. Kendaraan kada kawa jalan, urang kada kawa jalan, ulunnya kada kawa turun. Nah, jadi diatur supaya kaya apa bagus dan baiknya kaya itu nah, supaya bagus deh. Nya ngaran cocobaan, begamatan. Yang intinya insya Allah niat daripada petugas kaya apa buhan pian nyaman dan aman, supaya ya nyaman tadi pang, nyaman tadi pang. Iih, nyaman kaitu nah. Begamatan ai kada kawa pang. Begamatan, begamatan. Jadi kita ni modelnya satu klub. Kita menuntut, petugas di luar menjagakan. Jadi model satu klub, satu klub ai ngarannya, satu klub, satu grup lah. Nah, kita nyaman-nyaman menuntut. Mun kada ada petugas, bulikan pian hilangan kendaraan, apa habar? Sekali bulik itu gin ada helm hilang. Maka helm nang larang, maling ni alim jua. Bila helm tu murahnya kada mau maambil, bila helm nang 400-an itu nah, pidik bananya. Kaca spion motor nang larang tu nah dileleknya. Ayo, pentel kendaraan lawan pentel napa? Mobil tuh dileleknya, untung kada pentel susu dilelek maling. Maling inya babaju putih, babaju anu jua, poko jua, han, besalawar bekupiah jua, han, model kaya nang jamaah jua. Jadi pang ulun sudah nah rancak lah, nya nang hanyar datang ni dah anu kasian kada tahu kisah. Rancak munnya mah jangan maandak duit di bawah lapak, apalagi di atas lapak jangan maandak duit. Sudah barang-barang berharga tu bawa ke masigit. Ya kalo, amas, duit, jam, HP bawa ke masigit. Jakanya ada wadahnya di masigit ni nah, kandaraan ulun suruh naikakan ke masigit. Ya Allah, andak di higa pian nah. Sogon nah, Allahu Akbar. Wah, di higa sogon. Kada bulih banar ai. Ulun ni kada kawa, pernah ulun habis salam sembahyang, ulun bejalan, ulun pacul gamis, ulun pacul bulang, ulun pacul tapih, besalawar. Jalan ulun, kada nang tahunya. Ada nang pinandunya, ulun lihati. Nya mun habar bin habar kan kada tahu. Lihati, ih kasiannya petugas nang menutup, kasian. Ada ja nang meranjah lawan petugas nang menutup ni nih. Inya kada berem saku. Nang lalu lintas ulun duduk ja, mbah handak ada nang pina cengang-cengang, bemasuk ulun ke motor, prak motor, tutup rokok ya lagi. Oh. Manicis, lawar katok, baju kaos, bulang tepacul, gamis tepacul, habis rokok lawan ketesan itu ja. Nang bejual ini, bejual itu, ya Allah, jahati. Allahu Akbar. Kesiannya tah. Kena ada wayahnya pulang kena ulun lah menyenyamar tah. Ini kada kawa balum nah, anu membelah awak. Nah, kalau pina aja pang nang membacaan ni seikung, nang di bawah situ seikung kena. Pina pincat ja batis. Tongkat di tangan nah. Kena nang di hujung situ seikung pulang, di situ seikung, ampat ikung. Mana nang asli jar, asli keampatnya. Tapi kada ya ta. Nah, cuma ya kasihan petugas, petugas tu sembahyang magrib tu parak isya, tu gin begilir. Ayo, nang datangan ni ada nang sret 10, sret 15, ada nang parak isya sudah datang. Han, singgah di bini anum kah dulu? Kada mangarti jua pang lah. Tapi alhamdulillah jua pang, kada pang menuduh. Cuma ni begaya lah, jangan tersinggung. Alhamdulillah jua turun, kira umpat berjamaah aja tuh isya kasihan. Atau ada halangan rintangan tapi handak turun-turun. Adzan sudah isya, ada aja petugas jua datang kasihan. Sian tah, bisa jua mogok kah kendaraannya, napa kah ya kalo. Cuma rancak guru aja. Aku tuh sudah membawai husnuzan lawan petugas nih. Nah, iya kah? Mencoba. Handak ditiadakan bebinian malam nisfu Sa'ban ni lah, ti inya handak jua. Ya kalo? Heeh. Aturannya jaka kawa tuh, jaka kawa dua kali, lakian sekali benisfu, bebinian sekali. Ih. Jadi kada tergabung lakian lawan apa? Binian nih. Nah, ya tuh masih banyak pikiran lagi pang. Puduan nih disiapakan banyu, disiapakan kada kegampangan benisfu. Nisfu ti kan mun sakali bewudu, urang ni mahadang magrib, magrib harus umpat berjamaah, itu pedoman urang. Amun pauduan dua butingnya, iya nang lalu nang antri nih, bakuciak nih, eh lakasi. Ya. Inya umpat magrib, inya lain pengajian nih kawa aja santai dulu. Nah, barang-barang berharga tuh lah. Dahanu kasihan ditinggal di rumah duit nang 10 juta tuh bisa beganangan. Cucu lelek-lelek jua. Cucu ni nakal jua, bisa sudah minum obat, minum minuman karas. Sudah sekali ja sidin duit ulun guru ai 5 juta hilang. Ulun simpan di rumah, jadi ulun bawa ai. Mbah tu ulun bawa ke masigit guru ai. Andak di muka tasnya, di muka sudah, pahadangan ulun sembahyang, juhut urang pulang. Jar ulun kenapa pian kada ampih? Pian kada ampih. Sembahyang juhur nah umpat. Nah, julang cengang urang tu. Maambil nah. Jar ulun ampih haga. Kada guru ai, jadi ulun kada mahaga, isinya untuk aja pang dalam tas tu jar. Untuk aja tuh dalam tas tuh. Allah, Allah. Iya kah? Jadi anu begamatan nah. Heeh. Ya jar ulun sudah pernah lawan bubuhan petugas masta. Coba pang kita begilir bebacaan kitab. Ulun pulang betugas. Siapa begilir sih nah baca, karena ulun jadi tukang parkir kah, jadi tukang sandal kah, jadi tukang jalanan kah nya. Mau belajar eh, kada bisa belajar ya Allah. Maarahakan mintu aja jalo kanan kanan, kiri kiri, lurus lurus, ke atas jangan jar ulun. Nah, ke langit ngarannya, bapa jua ke langit. Allahu Akbar. Lawan pulang nang mana bulik tuh lah, bila handak makan kendaraan tuh dipikirakan dulu, jangan bingung petugas. Habis dah urang 10 lagi kendaraannya aja. Sakalinya urang makan di warung nah sudah dua bungkus nasi berokol lima bilah pulang. Uma jar petugas eh. Kami ini belum makan lagi, bulik tadi dari anu apa toko aja kada sing mandian lagi, bedapat lawan bini balum, langsung betugas. Nah, jadi di anu dimarasi julung kartunya kah atau dibawa ke mana kah kendaraan tuh, kada apa-apa pang kasihan. Kalau pina dikira petugas kena rezeki nomplok. Nah, labihan ja petugas. Ini hadiah betugas aku nang ini nih. Habis di urang bulikan masih aja 10 kendaraan tinggal. Mencoba, iyalah. Yang penting aman. Nah, mudah-mudahan tuh. Jadi terutama nala ulun ini seandainya nih lah menispu di Masjid Jami ini, nah nyata RT-RT di sekitar Masjid Jami ini sampai di mana nah suara ulun ini terdengar, ulun minta ridho, minta ampun kalau pina parkir-parkir itu mengganggu lawan kampung dan masyarakat-masyarakat pian. Ulun pribadi dan ulun nama pengurus masjid serta petugas minta ampun banar, minta ridho banar. Kaini pang sudah, bahari masigitnya asa gonol, wahini masigit ni halus. Jaka kawa tingkat 10 lah masigit ni nah. Puduan ya kala. Munnya nispu tu tapi kada suah pang lah, hujan ari, ya Allah. Buhan pian ni nekat jua pinanya. Kada sing garakan main tasbih. Kolera. Cagar dosa diampuni biar aja basah. HP habis hang. Dapatnya hujan. Kenapa jadi hang? Murahan jua jar HP. 150 sebuting. Nah, maka ya kah, barang siapa mengerjakan sembahyang tasbih itu, niscaya diampuni Allah baginya akan segala dosanya. Dan jika ada dosanya itu seperti buih di laut dan seperti pasir yang di padang, pasir nih di pantai. On. Pasir di pantai, buih di laut, bintang di langit, seitu dosanya, sembahyang tasbih diampuni Tuhan dosanya. Nang lawan Tuhan, mun lawan makhluk berilaan dulu pintar ai. Ikam ambil sandal tuan guru berilaan dulu. Kada nang sembahyang tasbih itu pang nang maampuni, berilaan dulu. Minta rila guru ai. Sandal gapit pian semalam lun cuntan sabalah. Masya Allah. Dan kata Syekh Abu Talib Al-Makki di dalam kitab Qutil Qulub, yustahabbu lahu an yusalliya salat tasbih fi kulli jum'atin marrataini, marratan naharan wa marratan lailan, wa hiya 300 tasbihatin fi arba'i raka'atin. In sallaha naharan la yafsilu bainaha bi taslimin, wa in sallaha lailan sallama fiha salamaini. Sunat bagi seseorang kalau kawa bawa sembahyang akan tasbih pada tiap-tiap hari Jumat atau sekali seminggu itu dua kali, sekalinya pada siang dan sekalinya pada malam. Jadi siang empat rakaat, malam empat rakaat, nang sekali seminggu bagus lagi. Bujur sekali seminggu tapi dua, siang sekali, malam sekali. Dan yaitu 300 tasbih di dalam empat rakaat. Jadi munnya dua kali jadi 300 tambah kali dua, 600. Jikalau disembahyangkan akan dia pada siang hari, maka jangan diselangi antara pada tiap-tiap dua rakaat itu dengan salam. Jadi bilanya lah siang langsung aja salam sekaligus empat rakaat. Dan jikalau disembahyangkan akan dia pada malam hari pang, maka perbuat dua salam, yaitu tiap-tiap dua rakaat satu salam. Ya, nah, rancak malam nisfu tuh. Nah, ini cara pertama, ada yang kita gawi rancak tuh cara kedua. Nah, mudah-mudahan aja pang. Nah, jadi hatan menggawi sembahyang tasbih dan hatan menggawi sembahyang lainnya dan hatan menggawi ibadat apapun, pandanglah bahwasanya ini ibadatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nah ibadatnya Rasulullah. Jadi sembahyang maghrib ini ibadatnya Rasulullah. Sembahyang isya ini ibadatnya Rasulullah. Sembahyang subuh, pandanglah ini ibadatnya Rasulullah. Sembahyang tasbih ini ibadatnya Rasulullah. Artinya ini pekerjaannya Rasulullah. Ini adalah ibadahnya Rasulullah. Maka kita sudah melihat ibadahnya Rasulullah, melihat pekerjaannya Rasulullah. Maka setiap pekerjaan pasti kada jauh lawan urangnya. Bila ini gawian, urangnya pasti kada jauh. Maka bila kita sembahyang lima waktu, berarti Rasulullah parak lawan kita. Bila kita sembahyang sunat, berarti Rasulullah parak lawan kita. Bila kita sembahyang tasbih, Rasulullah parak dengan kita. Kenapa? Ini gawian sidin, berarti urangnya kada jauh. Urangnya kada jauh. Nah, lalu apabila kita menggawi nang baik-baik, misalnya bersadakah, berarti Rasulullah parak dengan kita. Karena bersadakah akhlaknya Rasulullah. Berarti kalau ini akhlaknya Rasulullah, urangnya kada jauh. Ya, apabila kita syukur, maka Rasulullah parak dengan kita. Apabila sabar, Rasulullah parak dengan kita. Apabila kita husnudzon, Rasulullah parak dengan kita. Maka semakin melihat dengan perbuatan Rasulullah, semakin melihat dengan ibadahnya Rasulullah, semakin melihat terkait dengan kerajinannya Rasulullah, rindu hati ingin mendapat urang nang menggawi ibadah ini. Sering kita memandang bahwa ini ibadahnya Rasulullah. Salat lima waktu ini ibadahnya Rasulullah. Jadi kalau mau dipuji, pujilah Rasulullah. Jangan minta puji kita. Kita tidak berhak untuk dipuji, kita tidak berhak untuk dinilai. Kenapa? Ini pekerjaan ibadah orang. Maka pujilah Rasulullah. Dari karena itu, memuji Rasulullah adalah amalan yang memudahkan dan membantu kita untuk selalu ingat di dalam ibadah akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adanya maulid, adanya burdah, adanya berjanji dan lain sebagainya, itu membantu kita untuk memandang ini ibadahnya Rasulullah. Ini adalah perbuatannya Rasulullah. Ini adalah rajinnya Rasulullah. Kalau mau memuji, pujilah Rasulullah. Jangan minta puji. Nah, kalau melihat sudah perbuatan Rasulullah siang dan malam, melihat akan kebaikan Rasulullah siang dan malam, tentu orangnya kada jauh. Kalau pekerjaannya dilihat, berarti urangnya nang balum. Berarti kita hanya mampu melihat perbuatannya, belum mampu melihat urangnya. Maka rindu hati ingin bertemu dan melihat akan orangnya. Inni muhibbun bi zikri Ahmad. Ya Allah, hati ini selalu senang memandang akan perbuatan Rasulullah, memandang akhlaknya Rasulullah. Bila kita kawa sabar, kita pandang ini akhlaknya Rasulullah. Bila kita kawa syukur, kita pandang ini akhlaknya Rasulullah. Bila kita memandang apa sembahyang ini, kita pandang akhlaknya Rasulullah. Ulun ya Rasulullah, senangnya memandang pian, sukanya memandang pian, hobinya ulun meitihi pian, bukan memuji diri ulun, bukan meminta sanjung diri ulun, ulun hobinya memandang pian dan memuji pian. Basyir muhibban, basyir muhibban. Ulun tidak akan gembira hati, ulun tidak akan damai, ulun tidak akan tenang kecuali temukan ulun ya Allah dengan kekasih ulun, dapatakan ulun lawan kekasih ulun. Basyir muhibban, basyir muhibban walau biru'yah. Sekalipun ulun bemimpi bedapat kekasih ulun, walaupun kada bedapat di alam jaga, dalam mimpi ulun ridha, asal bertemu dan bertemu. Melihat orang menuntut, ini akhlaknya Rasulullah. Melihat orang sembahyang, ini akhlaknya Rasulullah. Melihat orang bersadakah, ini akhlaknya Rasulullah. Melihat orang berbuat baik, ini akhlaknya Rasulullah. Nampak dan jelas mata hati kita melihat akhlaknya Rasulullah. Rasulullahnya belum kita lihat. Akhlaknya terbaca, orangnya belum. Lalu rindu di dalam hati. Anta badrun, anta syamsun, anta fid dunya imam. Engkau bagaikan bulan purnama, engkau bagaikan matahari, di mana pun kamu selalu ada. Matahari itu orang Banjar bisa melihat, orang Mekah bisa melihat, orang Madinah bisa melihat, orang Afrika bisa melihat, orang Amerika bisa melihat. Rasulullah itu bisa dilihat di mana-mana. Rasulullah bisa hadir di mana-mana. Di Masjid Jami bisa hadir, di Hulu Sungai bisa hadir, di Mekah bisa hadir, di Madinah bisa hadir dalam waktu yang sama. Anta badrun, anta syamsun. Anta nurun fauqa nuri. Anta misbahus suduri. Dan lain-lain sebagainya puji-pujian kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lalu sembahyang tasbih ini kada uyuh karena melihat Rasulullah, karena memandang akhlaknya, ibadahnya Rasulullah. Lalu sembahyang Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur sampai tuntung. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala. Lihati terus akhlaknya Rasulullah, lihati terus ibadahnya Rasulullah. Hati ini lalu sasak dada rindu ingin bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mali habibun siwa Muhammad. Tidak ada hatiku punya kekasih selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan nang anum, nang tuha, baik kita, petugas, keluarga kita, bini-bini kita, anak-anak semenyaan, mereka dibukakan hijab melihat Rasulullah sebelum meninggal dunia. Mereka bertemu Rasulullah sebelum mereka meninggal dunia. Mereka langsung berdekatan dengan Rasulullah di dalam ini dunia juga, di alam jaga. Di alam jaga, di alam nyata ini Rasulullah betampai kepada kita dan bertemu dengan kita. Mudah-mudahan kita tidak boleh putus asa, karena putus asa itu dosa. Mati beiman sudah beruntung, apalagi terbuka hijab. Mati beiman aja sudah untung, apalagi mudah-mudahan selain mati beiman, sebelum mati melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Rasulullah nggak ngomong, walaupun Rasulullah nggak apa-apa, yang penting tahu kita bahwa itu Rasulullah. Udah, kita nanti di akhirat tidak akan tertipu. Kada uyuh-uyuh lagi mendatangi orang yang pernah kita lihat di dalam dunia. Kita cari orang yang pernah kita lihat di dalam dunia, maka kita minta syafaat beliau di negeri akhirat. Ha ana, ha ana, ummati, ummati. Katanya Rasul, aku, aku, aku sekarang ni aku. Tidak ada yang bisa beri syafaat selain aku. Ummati, ummati, mana umatku, mana umatku. Rasulullah memperhatikan betul dengan umatnya beliau. Nah, jadi kita saat beribadat, pandanglah akan Rasulullah. Dalam kitab Syarqawi Tahrir, itu bahasan fikih. Khusus masalah fikih ibadah. Nah, tertulis semua, baik masalah wudunya, masalah salatnya, masalah apapun, pasti ujungnya lil ittiba. Lil ittiba. Kenapa wudu muha begini dibasuh, caranya begini, qala Rasulullah. Lalu kenapa begini? Lil ittiba. Karena ngikut sama Rasulullah. Arti mengikut, melihat sama Rasulullah. Arti melihat lawan Rasulullah, paling tidak melihat akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan pernah kita terdinding dengan kehebatan kita. Kalau kita memandang kehebatan kita, kita lupa dengan kehebatan Rasulullah. Kalau kita memandang ibadatnya kita, kita lupa dengan ibadatnya Rasulullah. Maka dengan memandang ibadat Rasulullah, hilanglah ibadat kita, hilanglah kelebihan kita. Maka tidak ada lagi di dalam hati kita selain kagum dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ni nang anum-anum, nang tuha-tuha, kita kada boleh putus asa. Pokoknya guyang terus, minta terus sama Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan kita hijab melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Said Ahmad Ar-Rifai datang di muka makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah. Kerinduan yang mendalam tumbuh di dalam hatinya beliau, Said Ahmad Ar-Rifai kutub, bahkan kutubul aqtab. Saat beliau ziarah, beliau ngomong, "Ya Rasulullah, roh ulun sudah lama berada di muka makam ini. Hati ulun sudah lama berada di muka makamnya sampian ini. Ulun selalu menganggap dan selalu berada di muka makam ini. Hati ulun, roh ulun. Sekarang jasad ulun datang ke muka makamnya sampian. Datang dari negeri yang jauh ke kota Madinah, datang di muka makamnya sampian. Jasad ulun, roh ulun sudah, hati ulun sudah, sekarang jasad ulun. Famdud yaminak, tolong ya Rasulullah, keluarkan tangan pian daripada kubah, keluarkan tangan pian daripada kuburan, supaya ulun bisa bersalaman dan mencium tangan sampian." Keluarlah tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari kubah, lalu dicium oleh Sayyid Ahmad Ar-Rifai. Dan manusia yang hadir ziarah pada ketika itu menyaksikan dengan mata kepala tangannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Bahkan riwayat mengatakan bahwasanya Habib Ali pengarang Simtud Durar ini, setelah beliau mengarang akan maulidnya itu diserahkan di muka makamnya Rasulullah. Inilah anu puji-pujian kepada sampian, maka betampailah Rasulullah di muka makam. Setelah betampai di muka makamnya Rasulullah, lalu beliau minta kepada Allah, "Ya Allah, butakan mata ini agar ulun tidak lagi melihat siapa-siapa selain yang terakhir ulun lihat, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat daripada Allah, berkat Rasulullah. Karena Allah tidak akan mengadab satu kaum kalau Rasulullah ada di kampung itu. Kalau Rasulullah ada di satu tempat, Allah tidak mengadab satu kaum itu. Dan selama orang itu masih mengakui jujur kepada Allah bahwa inya berdosa, Allah pun tidak menghukum orang itu. Jujur mengakui berdosa. Ya Allah, ulun banyak dosa. Ya Allah, ulun banyak salah. Maka Allah tidak akan turunkan adab kepada kampung itu. Selama Rasulullah masih ada di kampung itu, Allah tidak turunkan adab kepada kampung itu. Al-Quran yang bilang. Mudah-mudahan. Mudahan-mudahan. Nah, jadi kalau minggu kena pang, pian jangan takajut lah. Anu, kalau ada petugas pina malalainakan anu tuh. Anu, dipapahami aja tuh begamat. Pokoknya kada betaha pang. Cuma bila ada masukan padahi aja, jangan anu beranai pang. Kawakah petugas kaini, cuma jangan terlalu bore jua. Danu bore jua. Petugas kawakah jar mulai Jumbatan tu nah hiritakan kendaraan unda. Jadi unda masigit tu senangan unda jangan. Sian. Nang bejalan sian banyak jua, nang bekendaraan banyak jua, nang bebeca banyak jua. Ya Allah. Handak banispo sian. Karena malam itu rahmat Allah turunkan. Bahkan kelebihan yang nyata dan itu bahari dinampakakan Tuhan, sekarang disembunyikan. Itu apa? Banyu Jam-Jam itu bilanya malam nisfu meluap. Meluap. Keluar. Nah, orang Arab ditutupinya. Orang Mekah tutupinya. Disembunyikannya kejadian itu. Nah, kalau tuh tiap nisfu tuh keluar, keluar. Bahari itu sumur Jam-Jam itu sumur. Nah, jadi bila nisfu Sa'ban mengeluar rahmat tuh, ciri-ciri turun rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Malam nisfu tu apa gerang guru jar? Pokoknya malam nisfu tu saparu sebelum puasa nisfu ngarannya. Apa guru disuruh? Maka kita disuruh tiap malam ya. Kita disuruh sembahyang beribadah tu tiap malam, tapi kita ni ler kok. Koler. Nah, ada nang membawai kita malam nisfu tu gin umpat jua dijukung urang. Jadi imam kada, jadi makmum gin umpatan jua. Dipimpinakan pulang ya Allah. Masya Allah. Kenapa Yasin guru jadi baca bagus saja? Yasin tu Quran jua lah. Nah, kenapa jadi kada Tabarak Waqiah aja? Handaklah. Mbah Yasin Tabarak. Mbah Tabarak Waqiah. Nang Yasin tiga kali tu ja banyak nang gerunum. Kalalawasan guru ni baca Yasin jar. Sembahyang tasbih pulang jar, baca sembahyang hajat. Han gerunum. Jaka kubacakan misalnya bila malam nisfu tu lah misalnya sejuz sorang kubagi nah Quran. Berapa ribu manusianya nih? Bagi Quran sejuz sorangan. Jadi kada bulih bulik kecuali sejuz. Tahu tu rasa. Ya nang mambalik-balik pintu aja nah. Tuntung dah guru aja. Ini kita maambil nang ringkas-ringkas semenyaan. Nang ringkas amalan magrib isya urang semalaman suntuk bi nang magrib isya ni gin pongoler ikam tarawih aja tu lah nang 20 tu ja gin bapikir nang lapan ni ya tu kada nang umpatnya jua. Tarawih ada urang dua rakaat tuntung iya tu kada umpat jua. Mbah Isya nih lah salam, mbah salam. As-salata jami'ah, salat tarawih, rahimakumullah. Allahu Akbar. Ayatnya inna a'taina lawan qul huwallah. Betul berdoanya iya kada ada umpatnya jua. Kan dasar kita nih pongoler. Apalagi nang sejuz semalaman dah harapan. Kita nih dasar pongoler. Jaka kawa ni kena bila malam Ahad ni nah, apakah tambahannya nah, tapi ya nang ini-ini gin leh. Ini batasmih aja tadi berapa, Beb? Padahal musim panas nih. Ada orang rajin mun papuyu bahintalu tu musim apa? Musim hujan. Ini musim panas ja racap nang batasmiah tadi. Men 20 labih lah, men 30. Han. Untung ulun kada pahirian pian. Ingatan pander almarhum guru tu, untung aku kada pahirian ja sidin. Jaka pahirian kok kibiti nang batasmiah tu samanyaan. Kenapa nyawa badahulu bungul jar. Untung kada behirian. Ulun kada banyak, doakan ulun selamat dunia akhirat gitu aja. Mati beiman tuh minimal sudah. Dan mudahan kita berataan terbuka hijab. Melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manaman wa yaqazatan. Isya sudah nah. Sambungannya kena minggu akan datang pulang. Wallahu a'lam. Afdalu dzikri ma'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.